Görüyormuş lan. Gelin gelin. Yok korkmam öyle kolay kolay. İyidir, ölmek üzereyim. Yayınlayın. İyiyim, siz ne yaptınız? They called Lynn mother. It's not just a cult. Şunlar geçsin şuradan. Görünmeden. Bunu bildiğimiz kadar oyun oynayacağız. Bir saatten fazladır video izliyoruz. Oğlum seni kötü öksürüyorsun ha. Git bir su iç lan. Oğlum bunların ikisi de benim akraba lan. Normal misafir değil yani. Biri akraba oğlu, diğeri benim amca oğlu. Öksüren var ya, öksüren. Kolay olsun. Öksüren akraba oğlu Suat abigilden. Bu da benim kuzen. Enes Bakırcı kim lan? Öğrenci, sağlık öğrencisi. I'm sorry I have to do that. Ne oluyor lan? Ya eyvallah, görüşürüz. Kamera şöyle yapayım. Hadi görüşürüz. Selam söyle.